Kecek apak wali rami inyo lah balaki. Aden tanyo pulo, bakeh apak jorong. Kecek apak jorong dipancingilah urang. Ayo ditanyo pulo, bakeh joker merah. Onde joker merah, tanah ni tiga urania. Aden tanyo pulo, bakeh abang Andre. Kecek abang Andre dia baru asal jale. Oh, piti apo iko bahagiahan. Tingkah laku inyo onde salamat lampu. Oi, bara bana Pak Wali ka tabuai, malah nampak marando iko, ati wak kanai juo. Oi, nan dek inen adilan tak puso, baitu bana gando abang Andre Sati. Inilah dapek Bang Andre weda gantinyo, tapi nyo ndak nio onde ka balaki. Apo masalah inyo, Bang? Apo masalah inyo? Awak lain namuah, tapi nyo bagarah sajo. Apo masalah awak dah? Apo masalah awak? Awak lain namuah, tapi udah baiklah. Dari siana. Dari Alah, salah. Urang balakinyo sakik ati. Balakinyo sakik ati deh, Tuhan ya. Nyo trauma nyo sapi roto. Nyo nan iyo nan bujang deh. Nyo nan lahia tahun 80-an iyo nyo. Kalau 90-an kan aja macam-macam nyo. Bang, baca itu, Bang. Nyo pernah dilatang. Ya, ya. Tambah dek lagu banyak lah. Iyolah, itu, Bang. Lah. Sinan, sinan. Baca. Ini, Bang, lah. Kita perkenalkan dulu kakak Pak Wali. Den namo kayaknyo harus lapor ka Pak Ade dulu. Dia lapor ka Pak Den. Sabalum kito ka Indang Balimbiang, kito galek dulu ka Cik Nan Bana. Indang Batu Balang. Maaf, Indang Batu Balang. Basaba. Ka Cik Nan Bana kito dulu. Yang pertamo tadi kandak dari doa ibu Pascal dan seiriang riak di galombang, Aduh, dari ibu sekolah. Dari ibu-ibu kito dari urang dapua, si pakatuan rumah. Doa ibu tunjuk tangan. Samo-samo doa ibu lah ilang. Ka Cik Nan Bana. Kito cek dulu Cik Nan Bana. Dan sasudah tu basaba Indang Batu Balang. Kandak TKJ Batam. Ya. Dan manyusul kandak si pakatuan rumah dari ibu tadi. Oh, lagunyo ndak Sabana Cik Nan, Sabana Cik Nen. Cik Nen. Sabana Cik Nen. Iyo bana lah Cik Nen. Di awal barulah, pemirsa. Rani, Rani, Rani. Mana baliak? Tigo, nyo 20. Malu, malu, malu denai tak malu. Iyolah. Mati lincah, mambuek salah. Bang Son. Sudah lama sekali kita tidak bertemu, Bang Son. Anak ketek lasak tak ada lagi, Bang Son. Duak Najib. Sabalah kanai hati, siang malam budayo. Barulak. Di Aua Barulak, kawan. Baliak pantun ya. Oh, Pak Jorong. Eh, ujung pantun. Sahabat tadi, kau dari ketua. Baulang pantun Inel tadi baliak, bao Pak Jorong di ujung pantun. Nan gagah tu Pak Jorong Barulak atau Pak Jorong Aua nan? Samo gagah tu. Pak Jorong Aua lah pulang ka Guguak. Nomor satu. Nel, kalau dikaji gagah ka gagah Pak Jorong, nan paliang gagah Pak Jorong Aua, Pak Jorong Barulak nomor satu. Pak Jorong Barulak, di sikolah nomor satu, nan nomor duo, oh iyo, tu baitu bana lah kiro-kiro. 10 sabaleh Pak Jorong Aua, Pak Jorong Barulak nan gagah. Kalau nan gagah Joker Merah, ayu. Pak Jorong Aua jo Pak Jorong Barulak ko pasan ketua 10 sabaleh. Kalau nan gagah, Joker Merah. Iyolah gagah bana Joker Merah nampak dek Ayu. Raso-raso nan iko ka Ayu, baa lai inyo sadang marando. Jaweklah baa Joker Merah, oi lah tanyo Ayu. Nan bana nan katuju dek Uda, piliahlah kami batigo. Kami batigo, onde sadang marando. Awak rancak, onde datang balaki, bakecek Uda duo, mungkin akan naik karma kami. Iyo lah tahu kini. Pak Haji, Pak Haji. Bang Andres, mana Cinin lo? Bang Andres, nyo kok bisa di sini, ada siko. Di Aua Barulak.